Namhlanje ke sizokhuluma ngesihloko sezinto ezihlupha kakhulu njoba ngihamba umhlaba wonke ngiyazithola lezi inkinga zikhona uthola ukuthi umuntu usemncwabela umuntu wakubo akamazi wayelimale kanjani omunye wathunjwa njoba abanye bathunjwa begcine bengatholakalanga ngifike lapho ngisebenze sengibuyisa lo muntu ukuthi akabuyele phela ngoba umphefumulo uyafuneka noma ngathamba engasatholakalanga uyafuneka umphefumulo uyikhulumele emndenini wabo lento lena ngithanda ukunikhalisa mndeni omuhle owehlelwa izehlo egcwele umhlaba wonke njoba ngihamba umhlaba wonke ngiyibona izinto zehlukana zingafani ukwenzeka kwazo kuye ngungiphathe kabi lokhu abantu kabakwazi lokhu ukuthi la umkhulu Khumalo unyanga emnyama mtshele ngalesi sikhathi umuntu ungakamncwabi bese ngifika ngisebenza kwisidumbu sakheke ebese ke ngiphinda futhi sengisebenza ngalomgilingwane weyinayithi ukuthi ke bese siyoyifaka phansi kesidakeni esiqhaphozini lokho bathi itombokala ukuthi noma ngabe kuthiwa usebenze kanjani kodwa awuvaleki lo muntu oba lo mkhuba nguvalele phansi kwitombokala lokhu ke kuyangikhalisa kakhulu eindaweni eziningi engihamba kuzona njoba umhlaba ngokunqamla kangaka sigibela amabhano isenza yonke into njoba kumanje futhi ngiyokwenza khona imigilungane ngoyenza phambi kwase Cape Town nakhona kuneyigemegeme ezikhona ezibahluphile abantu bayakhala njoba mangisuka kule show eyobuyenziwa ngizobe sengihlela usuku sengiyaphuma ngiyahamba abakwazi ke abantu lokhu kuzwe lonke nani nina babulali basobhani ngoba angizukushiya uphile impela bese kuduma igama elibi imsakazo omuhle ukuthi umthakathi umthakathi umuntu obanje emzini womuntu eyoganga awuthakathi ma usebenza isandla esenzile awuthakathi ma usebenza umuntu okuntshontshela awuthakathi ma uvimbe umuntu ezokudubula nginomlando ke wakho konke lokho bayazi umsakazo omuhle ngokusobala nansi inkunzi engivale ngayo ayohamba uyibuza impela ngoke ngizwe dadewethu kaBabthi umsakazo omuhle kubalekile ukuthi usebenze kubalekile usebenze ngalendlela lena uNkulunkulu akunikeze kuyo ngoba uthola ukuthi lo muntu usebenza einqunu kodwa vele lo muntu akekho akazi ukubabikho lo muntu wenze lokho siyakwe lapha esidunjini into evukayo ngoba inyama isuke siphumule mayisiphumula inyama ayisezwe ngalesikhathi sikubiza sithi bani vuko yilwela balande kusuka yena buqobo ngoba yena ukubukile ngalesikhathi umenza into akafi umuntu ecimezile ufe kubuka ngoba usuke ekhaya ethi awuzuyangibulala ngishisa izingane zami na umbulale wena ngakho ke kuvuka kusihamba lo moya usuyihambela wona kodwa isikwazi futhi lokhu ukuthi lo muntu akahambe ngezinyawo ngqo ufika phelela isibenzisa sokhala umsakazo omuhle kuyenzeka lokho kahle kamhlophe ufika lapha ya uthathe umuntu kunendlela ke zehlukene cishe nje lapha kwanyanga emnyama mhlawumbe imikhakha e6 esesinawo manje yokwenza kukhona le yenight zibantathu ngisho ngishaya ingozi ufune kwazi ukuthi ungishaya ngangathanda vele yakho bro uyahamba ngoba ngalekhathi ungishaya ingozi mina ngifika nomuthi ngufake engozini la mangiqeda ukufaka engozini ngithatha inight ngiyayiphambanisa zibawu X eyothi bisikhomba phansi iyakubiza le phansi sengifika futhi lapha naphansi lapha esengufaka khona la sengubiza sengikwakhela khona ithuna sengiyalakha ithuna uphila kodwa uzofa lo muntu sithenga inkukhu emnyama ngifike ngimbi ngo12 ebusuku ke ngithi angifuni ukucaba
ngifuna ukusenza ngendlela engifuna ukwenza ngayo manje ngizothenga inkuku emnyama bakungcwabe namhlanje emini mina ngizofika ntambama mina ngoba umuntu lokubulele noma uthwebule uzohamba yokuvusa ngo12 ebusuku mina ngo12 ebusuku ngizobe sengikhona lapha ngebusasondela wena ngifika lapha ngimba umgodi ngithatha umuthi nge-teaspoon lenyanga emnyama ngiyawukha umuthi ngiyawufunza inkuku emlonyeni ngiyigqiba nawo phansi ngiyayigqiba ngithi mina sibani banivuka ubalande ngivuka ilali le nkuku izofela la phansi kufana nalo muthi lo ukuzigoma ungafi lesi silwane uzingcoba siphila phansi busutshala into la emlonyeni makwamila lento la emlonyeni ngeke ngiyikhaza kwamila lento la emlonyeni ngifika ngikhipha lonto ngalishinga ikhanda lale noma ikhanda ngiyeka kubolela phansi lento kodwa uyingcwaba iphila nayo inkuku ingcwaba iphila emnyama na kanjani